Khabang takhuk tei bukhuk song haino hai tini Thokai movie release khaijaka Rabindra Bhavan Hall number 1 o. Tini lukurok tabuk first je phunukmani first pailaikha, tabuk second cholina thangwi tongo. Ya lukurok je tabuk video nai tongmani ba borok film naimani Thokai movie. Boni naima chwng lukurok bai thung naina borok sob sob Thokai movie nailaikha. Thokai movie o tam tam acting rok tong, oborok chwng swnglainai lukurok thani chwng kok khwnai nailaina. Lukurok phai tongo kwbangma no. Chwng borok bai kok se nainai. Nwng khwnai takhuk, nwng je Thokai movie nai bwtwi ma tongo sagradi. Thokai movie to chwng odeng bodeng tini nuk sio, dan bai nge chwng kisa hai mole thang kabla. Kaham nukha, motamoti. Ya, chini tabuk norok youth tongnai rok ba bwtwi nangjak kha ba? Am sagradi. Chini bwkha to kaisa emotional bo tongo, jaga mane ki onek swrwngthai tongo chini borok ni bisingo. Onek swrwngthai tongo, jaga jaga o am tini mo hai de ba. Iya bon. Motamoti kaham. Swrwngthai onek tongo na onek tongo. Onek. Da nini para boro? Ani para hwnkhe Khumulwng. Khumulwng o? Mung hwnkhe Johnny Deb. Johnny Deb. Hambai takhukno. Khapang takhuk tei bukhuk song borok onek no film naithok chwng teibo lukurok tongo. Chwng teibo lukurok bai chwng kok swng nailaino. Yang o teibo borok kwbangma wngwi phai sok pailaijak kwbangma. Pura chaklai wngwi tonglaio. Yang side o bo, yang side o bo kupulung. Yang side o bo kupulung joto, oro hall rijak yang tong hai se kwbangma borok phaijak, chwng kwbangma borok no chwng swng nai, aro sob sob tong, je tabuk nainai rok no borok de baksa naiya tongo, baksa naiya tongo, kwbangma borok no chwng swng nai bisingtwi no chwng kok sai nai. Hari ang twrwk twrwk ang bai baksa. Tabuk phano habai tongo hai khe. Tai waisa nainani bagwi, mane second show nainani bagwi habai tonglaio. Just khoroksa kaisa actor, bo bai chwng kok sanai actor tongo, dara bai kok sanai. Kaisa actor tongo, bo bai chwng kok sanai. Dara, nwng film no naikhe sagradi. Naikha, Thokai to naikha. Bwtwi nangjak kha dara? Emne to kaham no wngkha. Borok no entertain rwkha. Hwnkhe chini Kokborok film tabuk je twrwk twrwk picture rok tai motivate khainani tai society o je thokai rok lai tongmani abo rok no twi khe borok bai borok. Borok bai borok kwbangma chikon chikon ni bisingtwi kwbangma message rwkha. Hwnkhe abo teibo srai srai khe borok bujina bo nangnai, emne to entertain ni bisingtwi phano je mansak chaitokha society no kisa awareness khlainani bagwi je cheating wngwi tongmani society o chikon chikon je lekha pora khlaiyawi no baksa je imang nugwi tongmani, aborokno twi rokbo phunukha. Belai belai kheno hambai ma yapharo chini director no ta. Bo je omo hai khe creativity je khlai tongmani, abo kaham no, no doubt. Hwnkhe last hasingo kisuta tongkho, jeta bono ta hwnna haibano je mili rwi ba abo rwmani, abo tamni sasinai abo je naimani pore sai manai. Hwnkhe nwng bwtwi nangjak sagra jana? Emne kaham no wngkha, entertain no. Hwnkhe teibo, teibo, teibo kaham khlainani bagwi ma chai tongnai abono ta. Mane buini bai, buini film bai baksa tongwi maya kho, tabukbo. Hwnkhe haiphano je khlaimani bisingtwi kaham no hwnwi mano. Hambai dara no. Hambai. Khapangni tabuk tei bukhuk song norok nugwi tongna khoroksa chini dara onek mung gwnang gan bo rwchabo. Norok saiman nangkha ang tongmani saliya chini dara okra. Onek kheno bo je film nai tongmano hamjakha tai kaham nungjakha hinwi sai khwnarwkha. Teibo tongo lukurok phaijak, kwbangma borok phai tongo, kwbangma borok nainai, tini bwswk jora tei boi ba film no naithokjaknai, baksa sai tongo naithokjago o rokno hwnwi. Je chwng teibo borok kotor kotor phaijak tongo, chwng o borok rokno chwng kok swng nailaino, tei o borok rok bai no chwng kok sai nailaino hwnkhe. Khajak dada bukhuk, chwng tei phunuk tongnai, phai rwjamo. Phaidi cameraman, chwng tere tere chwng lukurok tongo. Tei khoroksa dara, phaigra di. Nwng bai kisa kok salai gana. Nwng je film naimani, nai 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 ko. Bro, nwng nai phai gana. Hingke nwng bwtwi rok nai gana film ne. Bwle tong hwnjak, rokni tong hwnjak, nwng bwtwi nai gana. Ang film ni bwtwi explanation ekdom seven sene. Kisa kisa nukmani, muri kothok. Belai no tongthokgo na hai ma tongo. Ang nainai hinwi phaiba se just ang actually nukya. Hambai jak no. Ado. Biyang ni phaikhe rwkha? Ang khe to tongma ta aguli no. Hwnkhe para khe Kamalpur. Hambai, hambai. Khapang tabuk tei kwbangma borok phaijak, kwbangma borok nailainai hinwi no khatang khajung khai no phaisa phailajak. Omo kheno choice nai tongo, thinang chari jotono khulumkha, hambai. Thokai movie tini release khaijakmani saimanna borok khe nai phaijak. Norok nai phaikha na bole? Nai phaijak dara. Nai phaikha na? Bwtwi nangjak sakara de. Film chini to youth ni bagwi. Film to pura super hit nungjakha. Hwnkhe je chini borok naiya khorok. Borok doti doti phai ticket booking khai naikha hwnkhe belai khe hamnai tongmani kor jaga swrwngjaknai bo tongo. Tei funny bo tongo, entertainment bo tongo. Jotono tongo or jaga hwnkhe jotono naiphibai. Nwng tamo sana muchung takhuk? Ang bahai naithokjakmani si kan sung sujo last wngkha. First wngkha de ekdom mane funny wngkha hai de. Hwnkhe bo to naiphaikhe sisinai. Abo kisa sai rwsiwano, jate naiwi interest wngnai jar. First o kisa funny wngkha, kwcharo emotional wngkha. Last o to ekdom kana sung sujo phaikha tani hwnkhe swrwngjaknai tongo ta kisa or jaga o. Kisa ya kwbangma no swrwngjaknai tongo or jaga o. Tani khe chini borok bahai khe bul wng hai de ba. O bul wngmano sor jaga phunukjak bole, jate bul tang thwng, bo tai khe phunukjak mani ta. Ta thokjak de hai si, bo tai ta, aswk ta. Hwnkhe tabuk chini generation o onek kwbangma manwi hamya bai kwtaljak tongo, manwi hamya bai kubuljak tongo, omo hai rokno le nini bisingtwi nwng nugo kaisa, nono Facebook rogo bo page chalokma rok nugwi tongo. Hwnkhe nwng chini lukurokno nwng tamo kok message rwna muchung, chini lukurok nai tongo tabuk, tamo sana muchung? Bono sana muchungo hwnkhe ang, mane ang sana muchungmani khe hai se, jesa phano wngthung manwi hai rok le teibo ta nungdi, teibo ta chadi hai se. Hwnkhe nukhung kwrwini nukhungni borok phano wngwi mano do. Hai phano kosis khaidi nwng, video pha khaidi, nwng jepha khaidi, nayok pha khaidi, nayiki pha khaidi, hai phano entertainment pha khaidi nwng, aphano haya rok le ta chadi, mane omo ta hai jinis haya jinis ta chadi, jate bo amphani mwkhang bainai jak ta khaidi ta. Hai de ba? Bono aswk ta. Nwng saboni bisi acting chajak kha jaga o? Acting to jotono nang chajak kha. Main kaisa khoroksa ni agar sabo. Khoroksa. Khoroksa ni khe sanani to. Ako joto ni sinai tongkhe joto ni no chajak ta. Khoroksa ni ya, joto no na chajak hai si. Nwng joto ni favorite. Bo bo nangjak kha, bo acting no nwng bisi mar nangjak kha. Sai nangjakmani khe to. Tak sobono sasnai bai de ba. Joto ni si perfect hinkhe oro jaga o. Ani bagwi joto no, joto no. Nini bisingtwi khe le nwng to omo twi sana muchung jaga, bo bisi hit wngkha na. Nini bwkha bisingo omo tongmani belai ang tongthok kha omo hai rok. Bo bono chajak kha sakha re nwng le. Bisi ang je film o nai naithok kha tei tongthokjakmani hinkhe. Fight dilaima jaga bisi naithok jakha. Mane bulaima jaga nang bisi hit wngjakha ta. Tak chini jotono kisa kisa bulaima jaga tongo ta gunda rok. Nayor bulaima jaga nang hit interest wngjakha. Mane acting saboni bisi ma, acting si acting. Bo acting bisi mar nangjak kha. Main character to tini chwng da bino bisi nuku ble. Hingke bini acting no kwbang bo nukha. Hingke bino naithokma bo naithok kha, kento naithokma joto naithogo. Abono da abir kisa emotional rok kisa hit khe phunuk kha sibo. Hingke nwng mwktwi rok chong sakra doro. Mwktwi le kisa kisa phaijak naithokmani bagwi last o. Last o kajak bo sodo. No le bo baran phaikhe sakra di. Chwng Korbung ni. Korbung ni. Korbung phaio dare agro Aguli o. Bapre. Hambai hambai do. Hambai hambai. Khapang takde bujang khana khana chini takhuk chong. Borok hachalni phaiwi ticket tanwi tini Aguli o phaiwi naiphaio Rabindra Bhavan hall o. Kaham kheno thokai movie khlaijagwi tongo, naijagwi tongo tini boni release khaimani din. Tai tini release khaio. Tini omo kheno chwng teibo borok bai chwng kok sanai, omo kheno chwng sak nai tongni thinang tei jotono no hambai. Chwng tei khoroksa bai kok sai nai je thokai movie bwtwi nangjak kha, nwng naikha sakra swkang? Naikha dara. Naikha? Onek no tongthokha. Tongthokha. Kuchi wngkha. Kuchi wngkha. Tamo nongni team ni se khoroksa hero nungmani nwng bwtwi ma tong sakra di? Onek no belai belai khe tongthok sukha. Tei pai pele hambai maro chini o director sir no bo. Tei oro phai bo onek tongthok sukha, bwkha tongthokha. Hakhe je thokai movie o tamo tamo mane sikirmani tongmung, tamo tamo sikirmani nwng nukha jaga o? Oro sikirmani hwnkhe jara buini thokaiwi chanai eba tomung hamya tongnai, omorokni bagwi totally oro swrwngmung tongo, message tongo. Lukurokni bagwi chana? Lukurokni bagwi, jara hamya khai tongnai rokni bagwi. Hingke borok bo video ni through twi nugwi swrwngthung kaham hamya. Khe oboni bagwi message rwjakmani o video. Nini o jaga to belai entertainment video, mago film. Hwnkhe nwng bono nwng hit nangjakha, bo acting no nwng aram nangjakha. Nwng khoroksa acting haparni ba Kokborok haparni ba tamnai short film khai tongnai haparni borok. Nwng bo acting no nwng bisi hit nangjakha. O jaga to comedy man hwnkhe to jotoni no wngjakha, phiya Dalila ni kisa interesting ka bini. Bobo nwng interesting. Jemon nangjakha. O takhuk khaiwi suri khanamani. O belai kheno aram nangjakha. Aram nangjakha. Acha, acha. Hwnkhe tai sobni aram nangjakha. Tai motamoti jotono thik tongo oro hai se. Jotono acting perfect kheno khaikha, joto kaham kheno khaikha. Hai se. Hwnkhe nwng lukurokno tamo message rwna muchungo? Lukurokno ang obono sana muchungo je jara hamya tongmung tongnai rok bo o video ni through twi nugwi swrwngdi. Tei kaham wngdi jotono chini Tiprasa rokni koimung chini borok to joto tabuk chini Tiprasa rok tola ukulugwi tongo hai se. Hwnkhe tamo khe buini se saka kanai, hwnkhe buini bosongni borok to saka mang saka mang kai tongo. Hwnkhe chini borok to dini din tola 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 mang kwlai tongo. Hwnkhe oboni bagwino chini Tiprasa rok joto kha sibai, tongmung hamya tongyawi jotono bwskango yapri kaham khe sena bagwi ang koyo lukurokno. Hwnkhe aswkno. Hambai no do. Hambai dara. Nini bumung to Nimai hini jotono sino. Nini short film rogo tamo bumung rw? Omo thik kwrwi role ni mote se dara. Role mote se na. Hwnkhe main nono tamo hini sinijak? Main sinima hwnkhe to bui ano Nimai hinkhe no sini. Nimai hini sini na. Hambai do. Hambai. Nono belai chwngno jora rwmani bagwi. Khapang takhuk tei bwsong bo onek tongthokjakha, tai film nai bo interest jakha. Lila ni acting no onek hit nangjakha. Kwbangma borok tongo, chwng yang kwbangma borok bai chwng kok swngya ene. Phaidi, twrwk twrwk khai chwng kok saina lainai. Khoroksa bukhuk bai ni chwng kok saina lainai. Twrwk twrwk khe phainani bagwi kobok bo. Bukhuk jak phaigra kisa, kisa kok sagra phaigra di. Kisa kok. Cameraman no sanai twrwk twrwk khai phainani bagwi ani logi logi. Je norok Thokai movie naijakmani, nwng bo bono bo part no nwng naithokjak sagra, bo acting no naithokjak sagra. Jotono naithokha. Mane, o jaga thokai mani, mane, thokai borok tamo wng, thokai khe chaya, amorokno phunukha, hinkhe comedy bo tongo, amo bo naithokha. Da songkha shooting khani maro, atwrwk obo, mane, ekta phunukha je chini wngkono phunuk atwi khe ta khlai, atwrwk phunuk, mane, chaya je o thokai rok khlai kha hinkhe ulo ni bagwi chaya, aborokno phunukha o jaga o. Comedy bo tongo, emotional bo tongo o jaga o, abono naithokha jotono. Mane moja bo wngkha, onek no joto tongthok. Nwng to khoroksa onek celebrity nino hwnwi mankha. Omo hai khe norok bo khoroksa Tiprasa hwnwi no sasino. Norok khoroksa Tiprasa thinangni borok ba, nwng le thokma rok tor tong buino. Thokma to kwrwi, tamle thoknai, thokma to chaya, abo to chwngno chwrai simi no phwrwng to, je kebono thokma ni chaya. Amano thokma to khajaya. Ya, nwng je film naimani kaham nangjakha na? Kaham no nangjakha. Nok le boroni phaikha? Chwng khe Ambasani. Ambasani? Hakchalni chwng phungni train bai phaimani. Train bai. Hingke tini hor wngkha bagwi thanai? Chwng tini oro chini oro sinijak kaisa bara nogo tongsinai, chini mwnaini bara no oro tongsinai. Oro tongsinai tini. Tini tongphano. Hambai do chwngno jora rwma bagwi. Hambai, hambai. Khapang takhuk tei bwsong chwng teibo kok saina lainai. Chini takhuk onek celebrity, onek special borok bai chwng kok saina lainai. Chini takhuk Longi Man hwnwi sinijaknai Tripura celebrity ya. Tripura haste o hai phano tini je o film, je tini o film Thokai movie, bo bwtwi nangjak chwng mansinai tini je Thokai movie, bo bwtwi nangjak sakar di. Tini ang je oro phaimani, o Rabindra Bhavan Town Hall o, obo no ani lifetime ni first. Hingke ang agi chwrai phuru naikha hall o waisa cinema, tei phano tini second time himano. Ang phaimani main reason obono Thokai film naina bagwi. Trailer nugwi no ang aswk khe excitement nungjak ta, mane o film no jesa khe bo nainai. Hingke aboni bisingtwi khoroksa brother ano contact khaikha, KSM ni khoroksa team member ta. Eko Biswajit, bo oro tongo film o. Hingke bo ano saka phaina bagwi, omo hai rok khe kisa invite, hingke ang belai teibo tongthokha ta. Emne se ang uansukjak, oboni bisingtwi se teisa phaina bagwi kwcharjakha, hingke ang teibo khusi wngkha. Hingke hall o hammani bisingtwi onek mane tam sanani borok rokno nugwi teibo bwkha tongthokha ta. Hingke film naiwi to obo tei tam sanani puilani simi paithak jora Kono dike ani intention se kwrwi kha, mane film aswk khe interest puila ni simi. Puila o comedy bai chengo do. Comedy bai chengte chengte kwchar rogo omo hai emotional scene rok bo tongo. Paithago omo hai tei action scene bo tongo. So ang hwnkhe pura 100 o 95 no rinai. Hingke kaisa kok swngmung no do, nwng soboni bisi acting no hit nangjakha? Aro da. Emne to iko Da Lila bai Da Shankar. Borok comedy ni khoroksa, khoroksa sakar soboni bisi mane acting mar wngjakha nwng. Tabuk khoroksa sabo no wngkha na do. Emon situation tongo do, ma no da chajak na baba no. Obo ma no ang chajago, baba no chajaya hinsi maya, bongo swkak si maya. Khoroknwi no ma khobo, omo haino bongni Da Shankar bai Da Lila ni acting belai no hit wngkha. Hingke obono ang sanai, norok bo naidi, ani je naimani bisingtwi ang je saimanmani hingke o film o onek swrwngmung tongo, emotional, action tei wngkha comedy bo tongo, hingke obono jeta nangmani kaisa film o joto si include hingke tei tam nangba. Aboni bagwi ang norokno koinai, norok bo phaidi o film no nailaidi, jotono chajaknai hinwi ang uansugo, mane chajaknai no hinwi ang saimaya, kintu chajaknai ang uansugo. Tamni hingke khoroksa Tiprasa wngwi chwng Tiprasani film industry no chwng kuchugo tisana bagwi chwngno ma nailainai, ma chubalainai, phatar hasteni Hindi bai khaijak film rok chwng rang khochok khai naio. Aro naiyawi chwng Tiprasa culture ni je film industry no chwng rang khorchok khai nailai khai saboni loss wngba, chini no kaham, chini Tiprasa rok bagwi kaham, chini no develop wngo, aboni bagwi ang koinai joto okra chakra chwrai joto nono ang bwkha bai koinai norok bo film no naidi. Next time bo jaga phurungno saimaya, tei phano ang social media ni through ang update no ri tongnai, karon Tiprasa rokni chubachu ang 100% kwthang tongsak logi rinai, obo khe ani uansukmung, aswkno sanai dara. Hambai belai khe. Hambai. Nwng boroni phaikha sakra? Ang to Ambassa Dholai district khobjago Nalisora ni phaimani film naina hinwi no, hingkai oro phaikha, phaiwi tao norok bai interview najakha, tei bwkha tongthokha, tao sanja wngwi thaka, tini nogo kiphilna tongma do, kiphil maliya kisa chengnani lerwi thangkha. Tini boro tong? Tini to dol ni baran tong sinai. Dol ni baran. Abo je hor wngkha ang saisi maliya film paima bolo. Sal hai se ma tongo ta aswk borok ni crowd. Nwng le tongthokma bagwi da bo, tamnai, sal nungwi bono hor hai ma tongya. Tongthokma bagwi ta film nai onek enjoy wngkha, interest nangkha. Ang bo khoroksa entertainment video rok khaio. Hingke koyek jona subscribe bo malaikha. Onek tongthokha, tei sailao kwrwi nok joto naidi aswk experience tam share khainani. Aswk belai hambai do nono. Belai khe hambai, hambai. Khabang takhuk bukhuk, aswk jora tini ang nunglai sinai chwng teibo lukurok bai chwng kok sainai rene, kwbangma hwnkhe amswk jora tini nai tongdi jotono no hambai khulumkha jotono.